Just say, abeg, una no come help me, I carry this house. Which house? This one. I wan carry this house comot for here. You wan carry house comot for here? The blood of Jesus. This one no hard now. Why you wan carry comot now? Now, see, I don build this house now. I don contribute money for like 10 years now. Build this house. Because na my brother land. He come talk say make I comot for him land. Say he wan build house. You wan build house? And he no tell me like that before. And you don build your own finish? Yes now. You dey get life? So you don hear say you don dey build for Yeah, now. Ah, he give you the land now. Wait, how na be the land? Ah, I don't know. He just say make I build house. Make I build house for here. Say no problem. So later he come tell you say make you carry the house comot. Now he come talk say make I carry am comot. So you wan carry am now? I wan carry am go VI or make I carry am go Banana Island. Go establish for there so that he go know say power pass. What type of plane is this? Go to Banana Island. Eh, now. Or VI. So make you know say power pass power. Yes. That no mean say that we go fit carry am now. You dey ready? They never show you say you be mumu. Na small thing now. So how much una go collect? You pay 10 million. Chai! 10 million. Ah, you pay 10 million, we go carry am now. 100,000. 100,000. We go carry this house comot for here. Chai! Oh, guys. 100,000, you dey hear am? Carry this kind house comot for here, go buy am. 100,000 no small na. Just dey play. You dey hear? Dey play. Wetin be this? Wetin be this? Chai! They never show you say you be mumu.